Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Aujourd'hui, Koz pou nou reçoit un marmay la kour, comme on dit, un marmay de l'Est de l'île de la Réunion. Son nom, c'est Pierrot. Et li lé pa abiyé en blanc et en noir, hein. Non, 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 li lé abiyé seulement en blanc et en marron. Parce que Pierrot lé avèk nou. Koman i lé, Pierrot ? Ça va et toi ? Ah, Pierrot, excusez-moi. Merci d'abord, tout d'abord, de m'avoir invité. Ouais, ouais, ouais. Ou koné Pierrot lé abiyé en blanc et en noir, la, ou ? Oui. Ah bon, ben, hein ? É pa, mé pa le mèm. Pa le mèm. Sé pa le mèm. Pierrot, kan i di Pierrot, koman, di amoin, non, Pierrot, son nom d'artiste, hein, c'est ça. Oui, oui. Pourquoi faire... Mé regardez Pierrot, non, depuis tout petit, ben ouais, té Pierrot, laba. Hein, comme dit dé troi moun, pourquoi faire compliqué quand l'est très simple ? Pierrot. Exactement. Hein ? Alors, Pierrot, aou shant koi, ou, normalman ? Pou tout moun i koné pa, ouais. Ben, séga, non, parske tout moun l'Est de la Réunion i koné aou, dopi La Réunion, in pé i koné aou, mé na dé jan ki regard anou, Madagascar, à Maurice, partou. Pierrot i shant koi, li ? Le séga, in pé de séga, sirtou, ouais. Ouais, séga, alor, Pierrot la repri, parske a in moman doné, lavé arété, koi. Lavé arété, hein, hein. Mé nou la vi, na bonpé d'instriman la, sétadir ke o sin d'in group, oubien ou na dé artis, non, mé sé pa in group, sé in ansien mizisien, dizon, kan j'étais en métropole, ouais, ouais, dizon, té viv an métropol, koi. Ouais. Li té akonpagn amoin touzour, é moin la, kom sé in super mizisien an plis, é la, moin la rapèl ali, dèk li lé an vakans, moin la rapèl ali pou revnir zoué, koi. Ah, dakor, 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 alor. É aktièlman, ou la poin d'album ankor ? Non, non. Ah, mé mi vien de terminer, la, mé bon. Ouais, ouais. Mi lès ali souflé in pé, apré, pétèt pli tar, mé la, pou linstan. Ou termine l'album, ou na déza in album. Oui. Ouais, l'album i apèl koman ? Ben, le dernié i vien de sortir, la. I apèl koman ? Non, mé la poin tit spésial, sé Pierrot, non, la poin de... Dakor, dakor. Ah, sé Mon Pays. Ah, Mon Pays, dakor. Mon Pays. Alor, li la sorti an kèl ané, sa ? Tèlman vié, fine oublié. Li la sorti an kèl ané ? Ouais, ouais, non. In an. Non, in an, sa, alor, donk, an 2017, alor. Oui, 2017. Dakor. É la, apré, ou revien dernièrman, parske nou la retrouv aou avèk in tit, in clip, hein, ki pas shé nou, d'ayèr, sur Kanal Austral, ki apèl Prézèrv. Hein, Prézèrv, oui, exactement. É se morso-la, ou prézèrv koi ? Ah, l'environnement. L'environnement ? Parske nou la fé in pé tour de l'il, la. Sa, sé dé problèm, sé dé trik d'aktialité, hein. Ouais, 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 ouais. Nou la fé in pé tout le tour de l'il, nou la vi dan kèl éta, propté, si on peut dire, ou de salté, koi. Hein. Ke La Réunion i lé, é sé pou sa, bon, nou la éséyé dopi, parske la shanson i dat dopi plis de 20 an, hein. Ah bon, dakor. Mé o bout di kont, kan ou regard, na rien de vréman la shanzé, é li lé touzour parèy, koi. Dakor, dopi le sit bannecochon.com la été arété, la pi la, sé ou la repran par dèrièr, alor ? Non, mèm pa, non, mé moin, sété dopi avan, avan tout sa, avan. Ouais, ouais, ouais. Mé tout, dopi avan, la éséy sansibilizé in pé, mé aparaman, ziska mintnan, lé touzour parèy, hein. Hein, hein. Ah, i sort partou dan lé koin de l'il, on diré sé dé poubèl, koi. Dakor. É sa i afèkt aou bonpé ? Ah oui. Hein. Ah ouais, néna dé problèm de sosiété la, sa bonpé, bonpé, bonpé. Hein, hein. Oui, sa, amoin, konmsa, kan ou la ékri se morso-la, na 20 an de sela, zordi. Mé zistoman, avèk le mizisien lé la, la, nou lavé konpozé avèk. Ah bon ? Bon, in instan, nou va oir azot, banna la vièyi in ti pé an 20 an, la, sirtou, hein. Oui, 20 an, oui. Sa doi, kan té jenn, avèk gran shové, té in pé, ah oui, hein, hippie. Hippie, té zoué dan le garaz, tout sa, non ? Ouais, ouais, exactement. Ben, vé dir, moin, konmsa, le morso Prézèrv, parske an fèt, se morso-la ki lé d'aktialité aktièlman, hein, se morso-la k'ou lavé fé la 20 an, 20 an pli tar, ou voi ke le konsta lé touzour parèy é ke, ah, mé le konsta lé touzour le mèm, é ke i shanz pa. Ou pas dan dé zandroi La Réunion, sé, non, mé bon, i fé pèr, koi. Ouais, ouais, ouais. Kan ou regard, nou antann parl de shanzman klimatik, lé bien zoli, mé sa osi, sa, lé shanzman klimatik. Ou regard tout la deng, tout sa, tout lé maladi an se moman ke la, nou retrouv la, sé dé zansien, dé maladi dopi ansien, konm dé marmay prèsk. Mé mintnan, i revien, hein, parske, regard dan léta i lé. Nou la parti zistoman dan in ravine, nou té pé mont tout ménaz, koi. Lavé kuizinièr, frizidèr, lavé matla, lavé dé troi zafèr demoun la trapé, la zété, koi. Ouais, ouais, ouais. É d'apré ou, sa, sé in problèm de sosiété, sé in problèm politik, oubien sé in problèm de savoir-fèr, de savoir-viv ? Eh, tout, parske tout le moun i parl, mé kan ou regard, kisa i fé ? Ki fé koi ? Ouais, parske kan ou trouv la salté dan le fon la ravine laba, banna i di konmsa, oui, parske la poin déshètri ou mèt dedan, sé pou sa ou mèt dan le fon la ravine. Ah, ben, lé pli fasil. Pli fasil. Mé apré, sa, i sava ousa, tout sa, sa ? Hein, hein. I trap, i sava la mèr, sé la mèr. I poli ke sa, la mèr. É la mèr i rezèt sur les plages. É nou, nou romont le poison, ou koné, sé in shèn san fin, koi. Ékout, ou koné sak nou va fèr ? Ben, nou va fèr se morso-la, Prézèrv. Oui, hein ? Oui, ok, pa de sousi. Avèk out bann dalon, nora ki a la batri ? Ben, Gérard. Gérard ? Gérard, ouais. A la gitar ? A la gitar, sé Arsène. Voilà. Sé li, l'ansien mizisien. Ah, sa, sé li té zoué dan son garaz avèk gran shové kan té pti, la. Sé mon profésèr, sa. Ah oui. É o klavié ? O klavié, sé Georges. Georges o klavié, ouais, ouais. Pi moin, ma pran la bas. Eh ben, exactement. Ah, moin, sé moin ki prézant aou. Ok, alor, Richard la di amoin konmsa, tout lé pré laba. Ouais. Épi nou fé le morso, i apèl Prézèrv, hein. É Richard osi, Richard osi, Richard, teknik laba, hein. Julie dèrièr sa kaméra la. É Julie dèrièr kaméra, ouais. Parèy, safran. Alé, nou sava tout de suit. Bonpé kréol, épi zot lé an Frans, la poin la shans pou rotourn an vakans. Par kont, zot i travay défoi prèsk tou lé zour pou éséy rovoir le péi zot anfans. É oui, mé nout péi la shanzé, lé prèsk konm isi. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Défoi nou pans souvan kosa nou fé laba. Lé oblizé, shomaz lé an progré. Nana lé pa kiriozité ou pétèt éloigné de bien dé shoz ke zot la rogrété. É oui, mé nout péi la shanzé, lé prèsk konm isi. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Souvan le kèr lé gro, la solitid i pèz. Fami lé loin, nostalzi i rovien. Isi kan na solèy, laba le tan lé gri. Mé nou pans rotourn, nou voi nout paradi. É oui, mé nout péi la shanzé, lé prèsk konm isi. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Nout péi la shanzé, lé prèsk konm isi. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Nou rovoila, nou la rotourné apré le morso Prézèrv, in morso, in klip osi, ki la été fé avèk se morso-la, ki tourn shé nou, konm ma di talèr, in. Épi apré, in sansibilizasion ke vé lansé, a ki vé lantann, konm on di, non ? A vizualizé, in. Ah oui, parske na dé zandroi, la, sé la poin in koté spésialman de lil, in. Ouais. Sé partou, koi. Partou sa la pasé, lé konmsa, koi. Ouais, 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 ouais. É apré, ou shant, ou fé pa ke dé morso de sosiété konmsa, mé ou na d'ot morso osi, ou na in ti pé morso lamour, in, in ti pé. Ou na in morso i apèl Nostalgie. Sé koi se morso-la ? Ah, Nostalgie, sé in séga osi. Sé in séga osi. Ah oui. In ? Lamour, sété avan, sa. Ah, lamour, sété avan. É Nostalgie, la, sété kan ou té an Frans, laba, ou té vé rotourn isi, la, sa ? Exactement. Ah, dakor, dakor, dakor. Bon. É ou la ékri se morso-la, na lontan ? Nostalgie ? Ouais. Ah oui. Sété isi le promié album ? Mèm pa. Mèm pa. Non, mèm pa. La zamé sorti sur album, sa. Zamé sorti, alor. Non, non. Dakor. É la, ou mèt ali o gou di zour, la, ou mèt ali o gou di zour parske, bon, li té anrozistré, si ou vé, mé té pa sur album, koi. Ouais, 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 ouais. Mé la, konm aparaman, i voi, na rien de shanzé, é bon. É konm lé d'aktualité, an plis. Ouais, ouais. An fèt, ou fé in pakèt de morso, lé, konm on diré an bon fransé, in, atann, atann, rod lo mo, moin, la, in, intemporel. Oté, intemporel. Moin osi, in kréol konm moin, ou sa rod bann vié morso fransé konmsa, intemporel. Sétadir ke dan bann morso la, mèm i rovien 20 an pli tar, é bin, lé touzour d'aktualité. Parske sur le CD, la, i parl de pêcheur osi. Ah bon ? In problèm de pêcheur. Ouais. Épi de problèm ke pa spésialman La Rényon, in. Lé bonom, kan i kit avèk lé fanm, i trap, i trap, i tié, i tap, i... Dakor, ouais. Ah, lé problèm de, problèm de la sosiété. Problèm de la sosiété, in. Ouais. Voilà, voilà, in. Ah bon, bon, ékout, nou repar tout de suit alor, in. Ok, pa de sousi. Pétèt pa tro lo tan, nou va diskité apré, mé vo mié shanté é nou, lékip i rovien, in. Mi ropran la gitar bas épi apré nou rofé se morso-la, Nostalgie. Ok, pa de sousi. Ok ? Alé, lé parti alor. zafèr nou trap, nou zèt, boutèy karton pavé èk sèrvièt. Mon Dié, kèl planèt ! Le nouvo sièk, nou vé fé la fèt. La salté konm le boudé si nout tèt. Fodra bien nou trèt. Tout péi vé sanzé, pèrsone i koné pa kosa fé. Ousa fo alé ? Zidé pourtan nana bonpé, mé lé dir pou réalizé. Zot i atann koué ? Mé nou di, prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Koué nou sa lès ou bann nouvo-né, mèm lèr pou zot i sera polié. Koué sa réspiré ? Tout maladi lé antrin révéyé, zoizo nou sa pi antann shanté. Nou sa fé pitié. Si ou vé sa imaziné, la mèr san poison, la tèr an béton, kèl dézolasion. La lune nou vé alé vizité, la poubèl tout i pas a koté, san mèm romarké. Mé nou di, prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Ébin, nou rovoila, nou rovoila. Apré se morso, nou lé ankor la, nou sava pa, nou va alé dan in ti instan, mé avan, i fo nou konèt in kou, sé ki le Pierrot, in ? Ay, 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 mon Dié. Sé ki le Pierrot ? Dopi talèr nou parl de morso, bonpé de morso de sosiété avèk le morso Prézèrv ke nou la u, ke nou la shanté talèr, épi apré se morso-la, Nostalgie, in, se morso ke ou la ékri kan ou té an Frans, parske konbien d'ané ou la fé an Frans, ou ? 18 an. 18 an an Frans, in. Ah ouais. In, sé vré ke kan ou lé an Frans konmsa, la, ou na vréman anvi de revenir. Ah, La Rényon, La Rényon i mank aou, ah bon ? Ah oui. Ouais. Le solèy, la, mi voi avèk mon kamarad Hassan, ay, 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 san solèy, sé bon, solèy i mank ali kan mèm. Solèy i mank ali. Bon, li lé pa mal laba, in, mé solèy i mank ali kan mèm, koi. Ouais, ouais, ouais. Parske ali, li la sho, li la sho, li èm pa la klim di moin, koi. Nou la sho é li, li èm pa la klim isi, koi. Dakor, la klim i fé rapèl ali laba an Frans, laba. Ouais. Donk sé pou sa, alor, sé pou sa. Alor, dot morso ke ou la fé, donk, sur sèt album ke ou la sorti an 2017 la, épi ou na dot morso la aktièlman ke ou lé antrin de travay dési, normalman, morso Prézèrv. Li té pa sur le promié album, li, Prézèrv la. Non. Non, non, in, sé inédi sa, konm i di, in. Dakor. Apré, ou na dot morso konmsa ? Na dot shanson, oui, mé bon. Mé la, moin antann voir in pé, oui, oui. Aktièlman, ou lé aktif, ou na konbien de morso ke ou shant avèk le group la ? Avèk sèt konpozision mizikal la ? Mé la, dizon, le group dé mèm, in, avèk le group dé, parske sa, sé dé mizisien ke nou la rékipéré konmsa pou zis venir, pou lémision, koi. Ah, dakor. Donk, ou antrèn in ti pé, la ? Voilà, nou antrèn in ti pé. Dakor, alor. Ouais, in ti pé, vréman. Ouais. Sinon, bon. Mé sinon, kan ou sort, kan ou sava dan dé prestasion konmsa, ou sort tousèl, pi apré ou shant sur in bann. Voilà, sur in bann, koi. Ouais, ouais, ouais. É koman i fé pou zoinn aou apré, si bezoin ? Oh, mé na pa de sousi. Téléfone amoin, 06 92 78 70 19, koi. Konbien ? 78 ? 70 19. Voilà, Richard la antann. La, Richard la antann, Richard la ékri an dsou, la, tout de suite, la. OK, alor, an tou ka, mèrsi bien, in, d'avoir fé le déplasman avèk tout lékip Bann Dalon, in, pou venir shanté in ti kou avèk nou isi sur Kanal Austral, in. Ébin, nou artrouv in proshèn foi. In ti remèrsiman pétèt a fèr ? Oui, é mizisien, é mizisien, mèm aou kan mèm, koi, parske nou la ni déranz aou in pé, an plis, ou la vi le tan, la pèrd in pé de tan, bon. Non, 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 bin, zot morso lé in pé konpliké osi. Na dé zaré, dé machin, é tousa, é donk, sa, lé sir, mé nou la u kan mèm lokazion de répèt in tou ti pé. Voilà. Bon, mé ou la pa u tro d'okazion, mé sinon, bon, mé pou moin, sé pa... Ouais, ouais. Ah, OK, alor, bin, de tout fason, nou nora ankor lokazion de fé dot morso, épi de rovnir shanté avèk nou isi. Pa de sousi, mi atann mon kamarad kan li rovien de vakans, alor, pa de problèm. Mé bon, la, ou lé oblizé atann li, a shak foi li lé an Frans, kan li rovien isi, bin, li fé in pé morso avèk li, alor. Lé zié fèrmé, mi sava, mi sava, si li di amoin vien zoué, mi sava, moin, san problèm. Dakor, alor, Pierrot, bin, ékout, nou artrouv la proshèn foi, alor. Bin, pa de sousi. OK, mèrsi bokou, in, bin, mèrsi, in. Dakor, alor, mèrsi bien. OK. Épi, bin, nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral. É avan de finir, nou fini tout de suit avèk le clip Prézèrv, in. OK, é nou di, bin, regard in ti kou tout sak i spas a l'intérieur é tout sak i fo pa fèr isi a La Rényon. Sirtou sak i fo pi fèr. Dakor ? Sak i fo pi fèr, in, dakor ? Exactement. Mé bon, alé, nou artrouv la proshèn foi. OK, alé, au revoir. Tout zafèr nou trap, nou zèt, boutèy, karton, papié èk sèrvièt. Mon Dié, kèl planèt ! Le nouvo sièk, nou vé fé la fèt. La salté konm le kou dési nout tèt. Fodra bien nou trèt. Tout péi vé sanzé, pèrsone i koné pa kosa fé. Ousa fo alé ? Zidé pourtan nana bonpé, mé lé dir pou réalizé. Zot i atann koué ? Mé nou di, prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Koué nou sa lès pou bann nouvo-né, mèm lèr pou zot i sera polié. Koué sa respiré ? Tout maladi lé antrin révéyé, zoizo nou sa pi antann shanté. Nou sa fé pitié. Si ou vé sa imaziné, la mèr san poison, la tèr an béton, kèl dézolasion. La line nou vé alé vizité, la poubèl tout i pas a koté, san mèm romarké. Mé nou di, prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin. Prézèrv nout lanvironnman dan son éta natirèl. Prézèrv nout lanvironnman pou bien-èt nout zanfan domin.